chicos, Mika está en vivo en este momento y con Gallo le vamos a hacer una broma. Y le voy a poner el sonido del gemido. ¿Está en vivo, Mika, chicos? Bueno, ¿qué querés mostrar? Eso es lo que quedó. O sea, si puede con Pou y puede con Diego y puede con eso. ¿Qué tengo que ir yo, Y boludo? uno puede con eso. Que vos no cagás, pico, boludo. Loco. Vos reventaste, ven, ¿qué te Yo pensás? que hago 3 gramos, mirá Sí, eso. 3 kilos. Mirá. De postre, chicos. No corre, güey. Bueno, está creado por vos, boludo. Es como todo lo que vos creás, está por dentro también. Lo que sale de esto, tú me queda así. Que nada, bueno, ¿cerrame la toma? ¿Cómo hacerlo feliz a Mario? Comida. Comiendo, gallo. Para vos, guapo hermoso. Ya me caso, boludo, me caso. ¿Quién sos vos? Salí. ¿Quién sos vos? ¿No corrió? Qué peste, sí. Ya corrió. Bueno. Ay, por Dios, se levantó una peste. Cerrame Uah. la toma con Mika acá todo choneando. Bueno, chicos, estaba por empezar a editar el vlog y me avisa Mika que llegó el trípode, chicos. Compramos un trípode para poder grabar los vivos. Un trípode aro LED Dude, no sé cómo se llama. Así que en este momento nos estamos preparando para irnos. ¿Está Mika? ¿Mika? No, está acá Mika. Bueno, Mika es la que está más contenta de ir a buscar esto. Porque también va a funcionar para los vivos, chicos. Y bueno, acá está Mika. Pará. ¿Qué? Estoy haciendo la de Pablo Escobar. ¿Qué estás haciendo? Estoy contando billetes. Así que nada, chicos, llegó y vamos a poder transmitir en vivo con ese nuevo trípode. Y estamos para buscarlo en este momento. ¿Cierto, Mika? Cierto, muy cierto. Pero también tenemos muchas otras cosas que hacer. Por ejemplo, Libu va a hacer mula de carga porque vamos a comprar más postres. Los postres es lo que factura todo en esta casa. Recién me entero, pero bueno, chicos. ¡No le pisé! Anda. Me estás por pisar. Así que nada, chicos, vamos a cerrar la toma para acá y lo dejamos ir con el vlog y volvemos a grabar cuando recibamos el trípode. Ahora sí, chicos, estamos yendo a buscar. Día lluvioso. Bueno, llovió 10 minutos. ¿Cierto? Sí, duró 10 minutos. Pero nos dejó una nueva gotera. Bueno, chicos, De hecho, me hace batallar. vamos yendo a buscar y ahora cuando retiremos eso, chicos, les vamos a mostrar cómo es. Vamos a estrenarlo. No sé en qué, pero vamos a estrenarlo. ¿Se cerramos la toma? Bueno, chicos, ya estamos acá. Estamos esperando a que Mika busque el trípode. Y bueno, estamos esperando acá en la moto. Así que nos vamos a grabar cuando ella sale. Vino a retirar acá en este lugar, chicos, así que vamos a esperar que salga Mika. Ahí está Mika, chicos. Le llegó el pedido. Tengo miedo, güey. ¿Por qué? Porque está en una bolsita. ¿Sí? Sí, hecha percha. ¿Será que vive? Seguramente. Bueno, pero Comprobaremoslo más tarde. Ahora a seguir nuestra ruta de día. vamos a abrir en casa, chicos, así que bueno, cerramos la toma por acá y nos vemos en casa. Uy, por acá. Chicos, disculpen el espejo todo sucio, ya estamos en casa, chicos. Ahí está Mika por abrir el trípode, así que vamos a proceder a ver qué tal es el nuevo trípode. Ah, bueno, chicos, miren la luz LED ahí. Y porque le muestra ahí, si lo podemos mostrar acá. Pero bueno, está bueno, chicos. Otra adquisición y bueno. Tengo mi duda respecto a la paquetería. ¿Por qué? Porque tiene una cinta acá. Onda como que abrieron mi paquete. Como que pasó algo, como que abrieron, como que... Algo se afanaron, pero bueno. Se afanaban el trípode entero y le dejaban la caja Agarre. vacía. A verla. ¡Wow! A ver. Y acá está nuestro trípode profesional. Ok, chicos. Pero además, porque como comercial, pero además Y además, con la noticia. viene con este cómodo accesorio. ¿Qué es eso? Un aro LED Ok. para reacciones. Se vuelve a los directos, chicos. Pongan sí. Bueno, ahí. Y bueno, se abrió del otro lado.
se le va a hacer. A ver. ¿Será que está armado? Hay que armarlo. No lo sé. Está la cosa. Ay, qué lindo. Viene un cosito para guardar. Ok. Bueno, está. Está bueno, corre. Para los directos corre eso. Acá me mintieron. Era de 20 metros, no de 2 centímetros. ¿Cómo de 20 metros, boludo? ¿Qué es lo 2 que metros, de acá hasta comercio, boludo? Para. Ya, gallo. No, es mío, yo no quiero entrenar. Ustedes entrenaron el celular. No. ¿Por qué así directo? Pero no fue para mí. ¿Por qué no así directo? Y pero es para Yo sacarme, sí hago directo. para sacarme foto. No, mira, sí se alza. Alzale. ¿Sí? ¿Y más? No, sí llega más. 1,20 m se levanta para fotografía. Las patas. Estira las patas. Ay, señor, las patas. Disculpen. A ver. Pero bro, te cuento que tenés otros accesorios más en la caja, ¿no? Está bueno, mira. No, boludo, rompía todo. Ahora sí puedo hacerlo. Ahora sí puedo ¡Mira, hacerlo. güey! ¡Mira, güey! A ver, ¿será que anda? No, necesito un cargador urgente. ¿Dónde está? ¿Qué le parece, chicos, la nueva adquisición para el canal, chicos? Así que bueno. Está lindo, para mí me gusta, Vamos a poder hacer nuevos videos. Se supone que tiene que quedar así, ¿no? Se supone. ¿Ah? A verla, traje mi cargador para ver si esto funciona. Te sigue Maggie ahí. Libro. Estoy jugando. Soy feliz, gallo. Ok, chicos. Y esto nunca tuvo una desmadre, Jabo. Nunca tuvo un artefacto como este acá, ¿vale? Con suerte había trípodes, pero para grabarlo, como el que tengo acá en este momento, chicos. Ajá, si me electrocuto es culpa de Gallo. ¿Cómo? Si me electrocuto es culpa de Gallo. ¿Por qué, gallo? Bueno, acá hay 3 botones. Ay. Sí, funciona. ¿Está? A ver, le podemos bajar la intensidad. Le podemos subirle. A ver, sí. Maggie, vení. Vení. No, vení acá. ¡Puta! A ver, y con esto le podemos cambiar. Ok. Bueno, se supone que ese es el blanco. Este es el... No, párame, ¿cuál es? Este es el blanco. ¡Hey! ¡Dame! Ah, esa es la patita para darle. Se le robó el trípode a gallo, chicos. Vamos a seguir. Sí que es. No, mira. La Ángel, ¿cómo? La santa de la casa. Ni ahí. Me agancho. ¡Uy! Anda, pero necesitamos este adaptador. Ok. Y ya veo que me lo van a quitar. Bueno, aquí. chicos. Lindo los productos que acaban de llegar, chicos. Así que nada, le digo que el casting para crear el contenido sigue abierto, chicos. Solamente tiene que hablar al Instagram de Smart Talk que va a aparecer acá. Al final, chicos, creamos contenido todos juntos y nos vamos sumando a esta nueva etapa que estamos acá adquiriendo nuevas cosas, chicos. Para hacer todo un poquito más profesional. Un poquito, ¿Tú sabes cómo se pone no el mucho. celular nomás? ¿Eh? ¿Qué? ¿Tú sabes cómo se pone el celular nomás? Y bueno, chicos, ahora sí, lo dejamos así con el vlog. ¿Y? Digo, ¿cómo se pone el celular, chicos? Díganme ahí en los comentarios cómo se hace. Se pone el celular para hacer vlog, para hacer directo. No sé, bueno. Ah, mira, como mami. Cerrame la toma. Mica. Leo Mica con... Chicos, me avisó Mica que ya está listo el trípode. Así que nada, acá lo estoy viendo, chicos. Y la vamos a mostrar en 3. Dale, boludo. Si no, tiene lío. Bueno, la vamos a pasar a mostrar, chicos, en 3, 2,
1. Miren el nuevo trípode, chicos. ¡Fua! ¡Qué facha, loco! What they talking about? I see them running their mouth, but they ain't talking loud. I'm taking over the game, now let me show you how. I'm taking over the game. ¿Y? ¿Está para los directos, chicos? ¿Podemos volver a hacer directo con esto? Yo voy a hacer mi sección de fotografía. Y bueno, chicos, ya tenemos todo listo. Cabe destacar, quedaron un poquito... O sea... Esto no es eso. ¿El gallo vio? No vio completo. Esto no es eso. Me mintieron con el tamaño del círculo, pero bueno. Ya después le vamos a comprar otro más grande. Vamos a llamarle a Gallo para Cuidado, que... no le pise. Vamos a llamarle a Gallo para que vea esto. Ay. No, paren. No se emocionen, es gallo. Muy buen taco, esto, Mira, pero... esas piernitas depiladas. Porque viste que yo tengo, o sea, yo te puedo prestar mi short. Está mandando audio, chicos, así que estamos... Te puedo prestar mi short. Vamos a pero esperar es que yo soy se medio termine de- picudo, ¿viste? ¿Entendés? Y no creo que te va a quedar grande mi short. Yo soy muy pijudo, ¿entendés? Ese es el tema. Sí. Como vos digas. Vamos. Tenés que rellenar mucho. Si no compras un pepino, ¿viste? Y lo pones ahí entre tus piernas para poder usarlo. ¿Entendés? ¿Qué onda? Pero ya está Vení, ven. el nuevo trípode, así que Yo voy a hacer un directo. lo puede ver. Vení. ¿Vas a estrenarlo ahora? Bueno, para que se ponga de espalda. Cerra el ojo. ¿Qué? Cerralo. Cerralo el ojo. Cerra el ojo. ¿Te vuelta, Gallo? De espalda. Ahí mismo. No, de espalda. Ah, Acercate lentamente. Caminá hacia atrás. Vamos. Caminá hacia atrás. Ahora. Y da la vuelta. no, saca tu celu, yo te voy a hacer directo. Parado, yo te invito a la guerra. Mi cama dijo que llegas un vivo, boludo. Hay que ver, no sé. Yo. Ya a mí no me ve nadie porque yo soy un fracasado ya que... A mí menos, boludo. Yo voy a No me ve nadie, hacer. ¿no? Yo voy a hacer el. Nadie ve hacer. Y bueno. Y dale. Y Ya bueno. estoy preparado, ya le tenía que poner cosas y poner hidro. Quisieras. Dale. Pero a esto le falta. Tenés que mostrar en cámara cómo hacer un directo ya, ¿no? Mica en vivo, Mica nunca está en vivo, o sea, rara vez está en vivo Mica. Ah, O sea, Creo que lo haga en vivo. Mica en vivo, chicos, qué raro. Maggie ya se está ahí poniendo como que. Yo voy a esperar acá el vivo de mí. ¿No hace vivo? Sí, más vale que vamos a hacer vivo. A ver, primero vamos a desactivar mis datos. Hasta que Mica prenda el vivo. Y mucha luz, boludo. Ay, que yo ya tengo todos mis datos y todo tengo. Sí. Yo estaba por sacrificar mis datos para el video, no, para el blog, no. Ya le van a entrenar a chicos, no le van a dejar pasar ni un día, ya le van a estrenar. Pero ¿cómo se hacía un vivo? Bueno. Dale, poné. Dale, ¿cómo se hacía un vivo? Ahí estamos, chicos. Para la gente del blog que está viendo. Ya está. Ya aprendió el vivo, Mica, si todo desastre nomás, porque ya generalmente siempre se arregla para hacer los vivos, pero mira. Ay, loco, no. Crash. Mica ya está en vivo, chicos. Estamos acá grabando para el blog. Y bueno, Bueno, ¿ahora qué? y transmití en vivo. Cuando tenga aparece gano y ya empezamos. Y bueno, ya en su transmisión yo me voy tranquilo. Apareció Gallo y ya se conectó gente. ¿Hay gente? ¿Hay gente? Mica, a ver, Mica en vivo. Nadie quiere estar. ¿Sabes qué? El Bueno. único que van a unirse para verle a Maggie. Se va a callar y estamos grabando para el blog, así que No sé. nada. Apareció una persona. Y bueno, nos vemos, chicos. Me retiro. Ay, qué hermosa que se ve Maggie. Yo, chicos, estoy. Bueno, chicos, me retiro. Que se quede con su transmisión, chicos. Yo me encargo con YouTube, que con la gente, con la edición. Así que nada, chicos, cerramos la toma ahí. Poco bueno que nadie esté comiendo. Lo dejo así con el blog. Bueno, chicos, Mica está en vivo en este momento. Está grabando en vivo. Y con Gallo le damos una broma. Y voy a poner el sonido del gemido.
Vamos a tener, chicos, el sonido, el famoso sonido del gemido que todos conocen. Lo vamos a tener listo y va a salir su transmisión en vivo, así que vamos a hacerlo. ¿Te parece bien? Sí. A ver, estoy buscando. Dale. Porque está reproduciendo música en el celu de gallo, chicos. Así que nada, yo me voy a posicionar por allá en el comedor. Y vos salí y hacé TV. Atrás de la pared y prendele. Algo. ¿Están vivos, Mica, chicos? Está bien que haga vivo, pero se lo ve a la gente del loco, por lo menos. Ah, hola. ¿Están vivos, Mica, chicos? Mira, pero me pone nerviosa, no sé cuál es el caso. No sabía que no lo iban a hacer. Se pasan, güey. ¿Cuánta gente está viendo? No, pero eso está Franco. Hola, puso. Chicos, estamos en el directo de Mica. Está bien, boludo. ¿Qué pasa, ¿Cómo boludo? se apaga esto? Todo resarpado. Ah, marcá para el parlante, vos. Ya fue toda. ¿Por qué cerrás tu vivo, boludo? ¿Por qué cerrás el vivo, boludo? Se enojó. La detalla, no quiero saber nada de usted. Me voy a estudiar, ¿saben? Bueno, vamos a tratar acá con el aro, chicos.